Belai kheno kha yokjaknai koktwma, yak yakungo bothrai kotor kotor thaijagwi ajimung kwmajak takhuk Bolindra Debbarma, umor 44 years, lukuni thani chubachu sanjak takhuk Bolindra Debbarma chai nwngwi maya thongarok kwlaijak Khumulwng Khatung kami, hakheno naitongdi choyaui nobar. Dara le je nwng tabuk thongrogo kwlai tongmani sak hamya wngwi, mane tamo wngmani bo hai rogirok manjakmani abo? O, ang hinkhe agi hinkhe sori kahamno, hinkhe 2018 o aro Khumulwngo gothona wngkha, hinkhe gothona wngma jagao ano wansa bwthar hwnwi ereng ereng ano police romwi twlangkha. Hinkhe romwi twlang thangwi ano bukhugo arok dakha, dakha hinkhe wansano borok bwtharwi phop hwnwi sikar khaidi hwnwi ano yakung yak togo. Hinkhe ang bwtharma kwrwi. Hinkhe borok sikar khaidi hwnwi bo togo. Hinkhe bwtharwi borok ton omtwi rok hwno. Hinkhe ang to bwtharma kwrwi ba, ang bai khe sikar khainai ba. Hinkhe 14 din rwmani bisingo ano 2 din baino ano borok bukha tokha, hwnkhe no ano to last kwlai thangkha, hwnkhe no bono ano GB hospital o bhorti khlai rwkha. Hinkhe bhorti khlai rwinai ang aro 2 mas, 3 mas ni pore hinkhe ang no suti twi haikha, suti twi haikha hinkhe ano jail o rohorkha. Hinkhe jail o rohorkha hinkhe ang olo khe jabino phaikha, jabino phaiphuru khe ang yakung yak kaham no. Hinkhe aboni phainai koyek din pore hinkhe no ani o yakung yak aste aste bothrai wng phaikha, omo hai obostha choli tongo tabuk. Emni je bothrai thaima rok le yak, yakung bwsak bebak do lomjak ni? Bebak no lomjak no, bebak no yasi dosta bebak no mun bai munui nai dunukmani tongmaya mai bo khochai chaimaya omo hai obostha wng tongo. Hinkhe ang mai bo salo phaisa rok se chaima tongo. Tamo hinkhe ani yakung yak dunukmani bagwi ang mai chai maya, twi nwng maya, omo hai rok wng tongo. Kunu phuru salo phaisa chini kwlaiya, omo hai rok mai chaio kwlaiya, omo hai rok wng tongo ta. Lukurokno ang abono kha khaio, ani o rugino nugwi norokni kha kuar khainai ano hamnani bagwi kisa norok ano nokni je chuktwi 1 taka mani ba 2 taka mani ba norok ano chubajadi, norok chubamani bisingtwi khe se ang hamwi phainani muchungo. Hinkhe tabuk doctor rok le tamo hwnwi sa, mane rugi hamnai jat da hamya jat bwswk rang rok nango hwnwi nokno doctor sa tamo? Chwngno hwnkhe chwng rang kwrwini bagwino hospital ni chwng nijino suti naharwi ma phaikha. Rang rok pai thangkha chini je talangma rok, aboni bagwi chwng niji nijino suti naharwi phaikha. Tai doctor sao omtwi hinwi, eko norokni rang hamna hwnkhe tei 5 lakh ni eko saka rok phano nang mano rang omtwi hinwi sao. Hwnkhe chwng rang kwrwi bagwino nairwi bo manliya, tabuk nogo bisna o kwlaijak, talangwi manphiliya doctor o. Je omo hai je doctor ni je tubui nogo tubumani kwlaima le bwswk bisi bwswk wngkha nogo? Chwng doctor ni phaimani 2021 o doctor o nairimani tabuk lukurok naibaidi jotono ani bwsai tangnai twinai bo se sori hamya kwlaijak bisna o. Tabuk tamo khe chanai. Ang bwrwi borok bo jaga thangwi kam tangwi nai. Tangwi twi maya bisna kwlaijak. Chini bwsa bwtwi rokbo jotono nogo hamya kwlaijak. Jotono hamya hai mang ma tongo. Lukurok ani bwsaino naina bagwi jotono jono kisa kisa khai kha kuar khai ano chuba baijani lukurok. Ang kunu khlaiwi bono nairwnani bebosta kwrwi, jotono chwngno kisa chuba baidi lukurok.